Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayî. Ma bi yewna yew bernameyê Panorama Çarpel, ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi, reyna sey her wext, birêz Mehmet Selim Uzun û Feyzî, awukat û nuştox Feyzî Çelik ê. Ma no bername de çend çîyan ser o vinderê. Înan ra yew Forumê Aştî û Emnîyetê Rojhilata Mîyanîn ku Duhok de hefto ku vîyert amê viraşten, na foruma pancin bî. Îta de Kurdistana Rojawan ra hem temsîlkarê ENKS hem Mazlum Abdî û Îlham Ahmed amade bî. Û ta helbet Serokwezîrê Kurdistan û wezîrî bîn û îdarekarê Kurdistana Başûr zî hedre bî. Mîyanî miletan ra, yanî zaf rojnamewan, polîtîkwan û pispor zî amade bî û qisey kerd. Ma naye ser o vinderê. Pero bîn ra yo komîsyonî Meclîsa Tirkîye şi Îmralî, Abdullah Ocalan de qisey kerd û ame la heta nika fermî yo malumat nidayo ragiştî. Helbet medya de tay çî yenê vaten, ma înan ser o qisey bikerê. Reyna plana Donald Trump ya 28 maddeyan semedê aştîya Ukrayna û Rûsya esta. Ma naye ser o qisey bikerê. O taraftaranê taximê spor ê futbol ê Zaxo semedê xelatê FIFA ya sey berendam ameyo nîşandayen. Ma nayê nika teknîk o lînk bido. Temaşekerdoyê ercayê, emser semedê na xelatê FIFA ya, xelata centilmenîye ya, hîrê çî estî, berendam estî. Înan ra yew Amerîkaya Başûr ra yo, yew kes o, yew Îspanya ra yew kes o. O yew zî terefdarê, heme terefdarê, ma vaj Koma Spor ê Zaxo yê. Koma Spor ê Zaxo semedê ko semedê neweşîyê qican a, yanî neweşîyê kanser ê qican a, perê top kerdî, yanî alîkarî top kerda, hetkarî top kerda. No rid ra ameya nîşandan. Îta de ma lînk nika ma danê û no lînk de şima watigo taximî Koma Zaxo bivîjnî. Zaxo helbette hêna zaf rayan geno û terefdarê Zaxo eşkenê na xelatê FIFA bigêrî. Belê, kek Selîm, ti xêr amê, sarî çiman ser amê, kek Feyzî, ti xêr amê, çiman ser amê. Xeyrî mîyan de bê, silamî kena şima rê. Belê, ma nika bi foruma Duhok dest pê bikerê. Na foruma pancina yena viraşten û esas zanîngehê Amerîka ê Duhok nayê amade keno. La helbette bi însîyatîfê, bi hetkarîyê hukmatî Kurdistana Başûr yena viraştiş û heme îdarekaranê Kurdistana Başûr jî îta de ca girewt, tayên qisey kerd, tayên nêkerd. Sege mi destpêk de zî va, na rey Kurdistana Rojawan ra hem temsîlkarê ENKS hem zî Mazlum Abdî û Îlham Ahmed hedre bî. Kek Selîm, yanî no derheq de se vanî, na forum yena çi mehne, îta de çi mesaj amê dayin, semedê Kurdan a, Kurdistana ehemîyetê nê mesajan û na forum çi bi? Ya bêguman na forme, forma muhîm a, yanî seba Kurd û Kurdistanî nê pancin a, feqet na forma, foruma pancin zaf heton ra binê balkêş a û lazim merdim tanî netîceyanî tira veco. Verê heme çî, yanî beşdarbîyayîşê hera bi. Yanî ma vacî Iraq ra, Kurdistan Başûr ra, Kurdistanê Rojawanî, Rojava ra, Tirkîya ra, Amerîka, Ewropa, heta Asya beşdarbîyayîş zaf bi, dîplomat bî, rojnamevan bî, serok wezîrê virîyenî bî mutanî welaton ra. Iraq ra serokwezîr û ê virînî zî tede bî. Û zaf babeton ser o qisey ame kerdişi. A kilm sey serek, yanî sey başlik eger ez vacî, ma vacî diyalog û krîz bi ray, çareserî semedê krîzî rêya diyalogî, inê yo babeta muhîmî bî. Huqûq, yanî serwerîyê huqûqî û dezgehî Rojhilata Mîyanên de inê ser o omo qisey kerden hol bi. Yanî newe ra bedelnayîş û newe ra dîzaynkerdiş Rojhilata Mîyanên de jeopolîtîk, stratejîk yo sîyaset sinî beno û nê de rolî Kurdistanî Başûrî û bi tewayî zî rolî Kurdan çik o, Kurdistanî Başûrî na kaosa ke Rojhilata Mîyanên de esta, na prosesa ke bedelnayîş newe ra dîzaynkerdiş de di het ra rolî Başûrê Kurdistanî ame qebulkerdiş, hema vajî no forume de ma vajî sey mabênçî seba îstîqrarî û mabênçîtî rolêk yên esto. Krîz halkerdiş, çareserkerdişê krîzî de rayo aşitî ra, seba îstîqrarî û seba emnîyetî no het ra babetî umê ser omo qiseykerdişi. Warê ekonomî de tanî projon ser omo qiseykerdene, teferuatî niwazen vajî. Û badî ci, yanî no Rojhilata Mîyanên de ehende hema hema halî şer de û lej de o. Kaos û no kaos ra gi sinî yo netîce bîyero û îdarekerdişê nê kaosî de rolê kurdan, cê kurdan, kurdî sey faktorî îstîqrarî û yenî veynayîşî, ene fikir û ome dîyarkerdişî zafîn ardi. Yanî cê kurdan na prosesa ke esta Rojhilata Mîyanên de, nika ra wete çîk nêbeno, no zî yo çî muhîm bi. Û reformî û bîlhasa Îraq de pabendbîyayîşî qanûnî û huqûqî, anayasa, qanûno esasî ê Îraqî û caardişî federalîzm, şartî federalîzmî û no war de xeylek çî ser ome munaqeşekerdişî. Hetê beşdarbîyayîş ra Tirkîya ra partî AK Partî, Davutoğlu, çi Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu. Ahmet Davutoğlu, normal partîyê xo ser o. Huda Par ra parlamenterî Batmanî ew beşdar bi. Hetê çî ra, hetê kurdan ra seg tu zî va, zaf balkêş bi na rey Kurdistanî Rojava, yanî Rojava bi sevîyeyo en berz de beşdar bi. Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed nomê Kurda û HSD ya jî PYD û heto bîn ra ENSK zî amê temsîlkerdişî. Hetê, no bacîya ser o vendî kilm, hetê beşdarbîyayîşîn ra muhîm bi. Merdim eşkeno netîca tira veco ke no yo mesajo rind bi. Yanî hem dinya rê hem Kurda rê. Ma zanê ke tanî problemî mabênî Başûrî û Rojawan de bî. Heta şima zanî, hudud bîle, gumrigî pir, berî gumrig bîle amê qefelnayîş, heta ya noqta bi zî tanî problem mîyan de bî. Na mojina ra ke hem hetê Rojawan ra gamê muhîmî amê eştişî, hemî hetê germagerm qebulkerdişî yin ê Başûrî, Serek Mesut Barzanî, Mesrûr Barzanî, Neçîrvan Barzanî bige heta sevîyo pîl de bi çîyo berz a amê qebulkerdişî. No tabî di het ra muhîm o. Yo hetî Kurdan ra muhîm o. Moral Kurdon rind kerde. Yewbîyayî û millî ser o yo mesajo rind bi. Dinya rê zî yo mesaj bi. Noqta diyine. Yo mesajo hol bi ke Kurdî êdî xo mîyon de nezdîyê yo bîn bînî û yewbîyayîş ser o, dîplomasî ser o pîya eşkinî gamî berzî. Nê werdî mesaj rind bî. Heto bîn ra semedê Rojawanî seg yo çîyo muhîm bi ke rêya virîyene de Mazlûm Ebdî û bi heyetê xo no şekilî de qadê dîplomasî de vicîyeno werte. Qebulkerdişî dinya de sey muxatab, sey rol muhîm bi. Heto bîn ra zî merdim fikrîyeno ke yanî gelo, yanî Tirkîya nê sinî vêneno, bin de çend bi rizayî, bi onayê Tirkîya Tirkan no bîyo. Çik ma zonî Başûrî mîyon nê proje de yo, na proje o ke mabênî Abdullah Öcalan, PKK û dewlet de yo, heta sere ra ho mîyan do. Yanî no het ra merdim eşkeno netîce tira veco. Heto bîn ra, yanî naw ra, not ra ke nê forumî Kurdî wexto xo mîyan de bibî yew, nizdîyê yew bî, ya zî qet nêbo, meselon xo, probleman xo bi qadê dîplomasî de no şekil de hereket bikirin, no hol yo çî bi. Û sevîyê dîplomasî Kurdan zî muet ra. Yanî Kurdî nika çi sevîye de, di qadê dîplomasî de, no het ra raşta forumê poncin ê aştî û emnîyetê Rojhilatê Mîyanînî dinya de yo mesaj bigi, Kurdî eşkenî no war de gam berzî û Başûr de viraştişîyê û hem zî Unîversîteyê Amerîka de viraşti. Tabî yo het ra ew zî yo mesaj go, Unîversîteyê Amerîka de wexto wayîr kîyî bo, demek Amerîka zî heta yo derece bin de rolî yin esto, waşto. Ez kilm bibirnî, çîyo ge dîqet onto, çîyo ge a raştê binê zerê Kurdan zîz kerde, na noxtaya ge di parçeyê Kurdistan ra temsîlîyet bi, di parçon ra zî temsîlîyet çinye bi. Yanî mi gore çîyo ge merdim pê razî nîyo, ya zî ma vajî rexne bikir, ya zî cê çîyo, xemgînî yo na noqta ya. Ne Kurdistanê Rojhilat ra kes amebi dawetkerdiş. Ku ma zanî Partî Demokratî Kurdistan Îranî hem çî baregeyên çî yên Başûr de îstî. PAK, Partîya Azadîya Kurdistanî reyna û rêxistin bîn sê komela nê vengan ci nivendabi. Kurdistanê Bakurî ra DEM Partî bî. DEM Partî zaf eşkera çiman verd nîbi ama sey Cengîz Çamdarî ya merdim eşkeno vaco ki temsîlîyet yin binê zeîf bi, feqet reyna zî bî. Feqet Kurdistanî Bakur ra rêxistinî bînî ê ke xo xeta millî demokratîk di vênên, xeta tê teberî PKK di vênenê, nê dawet nikerdîbî. Ma vacî Partîya Welatparêzanê Kurdistanî, PWK, Partîya Sosyalîsta Kurdistan, PSK, HAK-PAR, heta KDP Bakur, nê zî veng da ci nêdabi, ca nigiroti. A raştê eger Rojhilat û Kurdistanê Bakurî ra zî temsîlîyetî bibîne, yew fotografo zaf rind bîne Kurdarî û dinyarî. Nê de no fotograf de yo koşeyê kêm bi, yanî nivenda ci de. Gelo çira nivenda ci de? Ey ser o tabî merdim eşkeno çî vaco û yeno vatiş zî. Ez yew noqta vajî û girê de, yanî ma zanî ki Başûrê Kurdistanî hesasîyetê Tirkîya û Îranî timî yeno çiman veri. Qenaat mi de civendenayîşî partîyanê Bakurî ê bînane no het ra di sebebî îstî. Yew hesasîyetî Tirkîya, ê diyinî zî nê partî na prosesa ke dest pê kerda mabênî PKK, Abdullah Öcalan dewlete de nê krîtîk kinî, muxalîfî, yanî bi xwu prosesa zîyede metodî yê, mahîyetî yê, hedef kapsamî yê muxalîfî qarşî nê vicînî. Qenaat mi gore nê di sebebon ra nivenda partîyan bînan de. Ê Rojhilatî hesasîyet Îran bi. O hesasîyet da çiman xwu vere. Ama sey Hudapar eger temsîl bibû, milletvekilî Batmanî heq nê rêxistinan bînon bibû, bomên temsîlkerdişî. Noqta bînî ki bal onceno, Yekîtî Nîştîman Kurdistan zaf nêsî, ya zî qasê ku mi teqîb kerde, no forum de, yanî çiman ver nêsêne, eger temsîlîyetî bibi, çi sevîye de bi, sinî bibi, a raştê mi bi xwu belkî rind taqîb nikerd ama dîqat onto. Ez tiya vinderî girê bidî. Spas ken. Seyîdxanê, Seyîdxan kewti. Seyîdxan kewt. Ha, tu dest pê bike, Seyîdxanê bêro. Tamam, ez dest pê kera, heta Seyîdxan xwu bigirêdo. Ya to zaten îzahatên do hera ard rojew, yanî ez o çend, ez o jî fikrê xwu vaja, çîyo ke cîya bo, ez ey vaja, daha rind beno. Yanî, Duhok bîya sûkênda navnetewî. Uca de kişta aborîya, kişta sîyasetîya, yanî xeylê çî qewimîyenê. No kişta dîplomasîyê kurda ra, yanî kurda rê qezencên o. Yanî zaten îşaretê ney jî estê. Nika Duhok sûkênda, yanî mesela wexto Hewlêr kes vano, Mesûd Berzanî yeno kesî vîrî, Silêmanî Celal Telabanî yeno kesî vîrî. Na sûk jî namê Mesrûr Berzanî ya yena kesî vîrî. Mesrûr Berzanî jî mi rê eminê ci esto, yanî zek o do ca jî bigîro, yanî o do belkî nika serekwezîr o, ama belkî jî verî, badê Neçîrwanî belkî o serokkomarê Kurdîstanî bo. Vernîya ci akerde ya, yanî sîyaset medarêndo ciwan o. Ama yanî en sifteyê ci jî, yanî mabênê kurda de dîplomasî de cayê ci esto. Yanî no muhîm o. Fina ez qayîl a, yanî no, nê forumî de çîyo ke ameyo vaten, no proseso Tirkîye û mabênê Ocalanî de, Îmralî de beno, tesîrê ci ey ser o o do se bo, ez ey ser o tenekê vindera. Nika verdê ney mengê Neçîrwan Berzanî ame bi Tirkîye. Badê ci çend roja teyargahê Silêmanî Tirkîye ser ra abîya. Proseso ke mabênê Ocalan û Tirkîye de beno, nê prosesî de rolê Herêma Kurdîstanê Iraqî esta yanî. Yanî tîya ra kes fehm keno, rol, ci rê rolê de ya. Tirkîye demo ke qanûnanê çekveradayîşî nêna bivijîyo, gerîlayê PKK rê tîya de çekanê xo veradê. Yanî cayê çekveradayîşî Kurdîstanê Iraqî yo yanî. Tîya de zaten zek şima jî zanê, sifte va ma qewetê xo Tirkîye ra antê, bado va ma Zap ra jî antê. Nê antê kotî fina eminî Iraqî, yanî Kurdîstanî tede de, tîya de wexto qanûn vijîyo se rolêndo ci emin bikiro. Tîya de fina no jî esto, yanî bêşikê tîya de çîyo muhîm, yanî tewrbîyayîşê Mazlûm Abdî bi. Verdê yanî nê ciwînî rojê eminî ze mijdîyanî ya ci dabî, Neçîrwan Barzanî vatbi General Mazlûm bibo, beşdarê nê eminî ciwînî bo. Uca de xeylê însana ci rê çepikî cenay, emin kerdî. Yanî ci rê ze qîmetêndo rind ci rê da. Yanî tîya de, yanî na meng mîyan de bol çî qewimîya. Ya serekkomarê eminî Sûrîye şi Amerîka, Trumpî ci qebul ke. Uca de qalê nê Qesedî û, yanî mabênê Qesedî û Şamî de entegreyê Qesedî ro senî bibo, ney ser o qisey kerdo. Zeke mabênê xo de kişta eskerî de hevê pêamayîşî kerdê yanî. Ama nê pêamayîşî hewna nîyame îmzakerdiş. SDG yanî Qesedî tîya de lîsteya ci zî daya. Yanî kam ro çi wezîfe bigîro zeke emin de artêşa Sûrîye de eminê ci zî dayo. Tîya de ek çîyêndo winayîn beno, kes şeno yanî wina vajo. Vajo yanî têkilîyê Tirkîye û Başûrê Kurdîstanî rind o, xirab nîyo. Yanî mi nimûneyê ci zî da. Yanî emin Neçîrwan Barzanî waşt, Erdoganî teyargahê Silêmanî Tirkîye ser ra akerd yanî. Yanî qiseyêna benê jew. Yanî tîya de menfaetê înan zî zey pêser şino. Çunkî Tirkîye nika, hêzê Tirkîyeyî nika emin de erdanê Başûrê Kurdîstanî de estê. Eskerîyê usê ci estê. Wexto ci rê vanê şima qandê ci çi tîya de, vanê tîya de îşte no emin esto. Yanî PKK qast kenê, vanê tîya de yanî ze nengûyî mîyan de teror esto, qandê ci ya ma tîya de. Yanî nika eger tîya de wexto ke PKK çek verado, no tesîrê ney ro eminî ser o zî, Başûrê Kurdîstanî ser o zî bibo. Tirkîya dest ra zî no mani ro biyero, êdî biyerê. Yanî manê ci nêmaneno. Tîya de qandê ci ya ez wina texmîn kena, tîya de yanî Tirkîye hemberê nê eminî nêvijîyaya, winî emin beno. Tirkîye qayîl a, yanî Tirkîye tenya, yanî daha Tirkîye zî fehm kerdo ke Amerîkayî ser ra nêşena yanî Qesedî rê çek bido veradayîş. Zaten nika dinya de kes yanî Qesedî û PKK zey pê yo, kes winî zî nêvano yanî. Yanî mesela ê xo çimandê Amerîka de ze emindê têkoşînê IŞİDî de ze cayê ci esto. Bütçeyê Amerîka de ci rê para ci abirnenê. Kongre emnîya de, yanî belgeyanê bütçe de nameyê Qesedî ravêreno. Ci rê tahsîsatê ci esto. Yanî Tirkîye zî nêşena hemberê ney bivijîyo. Qandê ci ya Tirkîye zî vana ke wa êg îşte PKK ya wa emnanê xo bibirno. Yanî tîya de ENKS zî, ze kek Selîmî va, ENKS zî ney tede de bi. ENKS bîyayîşê ci zeg temsîlkarê emin yo, PDK yo. Yanî ENKS partîyê nezdîyê PDK yê, êna temsîl keno. Ê zî Mazlûm ya pîya amey pê hetek yanî uca de. Tîya ra zî kes fehm keno ke yanî emin o, tîya de zeg Tirkîye, yanî ez winî texmîn kena ke hemberê ney nêvijîyawo, hemberê ney bivijîyayê se, belkî zî no forum wina nêşayê virazîyayê. Tîya de ez peynîya ci de ney vaca. Yanî fehmkerdişê mi winayîn o, entegreyê Qesedî de Tirkîye ra Amerîka ya pîya, Tirkîye û Amerîka pîya Berzan zî garantî dayo. Yanî ze nê eminî de, nê entegreyê Qesedî de Berzanî zî, yanî kê Berzanî zî rolê kay keno, garantîyê ci esto. Ê zî zanê ke wexto de PKK çek verado, Iraq ro zî têkilîyê Iraq û Tirkîye ro daha weş bo. Winî yeno zanaye. Fina eney zî vaca, nê eminî de Osman Baydemîr zî uca de bi. Osman Baydemîr no mengin o. O ge şino Silêmanîye, ge şino Hewlêr, ge şino Qamişlo. Înana temasê ci esto, uca zî qisey ke, yanî uca de ey zî dîplomasîyêndo weş kerd. Yanî uca de ey namedê kamya uca do. Yanî zaten partîya ey belî ya, ama nameyê kamya uca do. Ez nêşena vaja nameyê DEM ya ame uca. Çunkî kek Selîmî va ke Cengîz Çandar uca de bi, ey zî ze forman de qisey kerdbi. Ama uca de dîqetê mi ant, yanî Osman Baydemîrî zî zegê sîyasetî rê ze tirkî vanê dönüşêndo emin ke, yanî germ ke. O, ez pawena ke yanî emin no nimûneyê ze hereketê eminî, yanî Baydemîrî partîya DEMî rê zî nimûne bo yanî. Ez nika ney vaca. Erê. Zaf spas kena. La gorê, yanî, malumatê mi ez nizana Osman Baydemîr endamê DEM o, endamê DEM nîyo. Lakin, yanî, gorê, ma vanê kuçeyanê Ewropa, Osman Baydemîr sey yew merdimê xo ser hêna zaf yeno zanayen. Yanî nika zaf rasta rast alaqayê, ma vajî polîtîk, DEM û dormarê DEMa çinî. Yanî Ewropa de wina yeno zanayen hêna zaf. Cengîz Çandar zî gorê mi sey yew pispor hêna zaf uca de bi. Cengîz Çandar eger parlamenter nêbîn zî belkî uca de amade bibînî û qisey bikerinî. Ma pîyer zanê Cengîz Çandar, yanî kam o, rolê çi yo. Belê. Nika ma we bîyeme mesela çi ser o? Îmralî ser o, yanî demo derg o Tirkîye de munaqaşa beno, meclîs de munaqaşa beno, yo heyet şiyero Îmralî, nêşiyero Îmralî. O peynî de çi va, Bahçelî va, eger kes nêşiro, ez di heb embazanê xo bigirî şiyerî Îmralî û Ocalan de ma bîyeme, yanî verba ci û ma qisê bikerê. Şima va, Kek Selîm va, Ahmet Davutoğlu, Serekwezîrê Tirkîye ê kahan, do oxtî bi, semedê na foruma ame bi dawet kerden, la wexto eşnayeno Mazlum Abdî bêro qisê bikero, o nîkeno forum. Yanî uca ra do ra şino. Yew roportajo zaf derg bi Ahmet Davutoğlu de, heme heme nizdî yew saet. Uca de Ahmet Davutoğlu vano ez heq dana Bahçelî. Gereka yo ling rew, yanî heyet şero, Abdullah Ocalan de qisê bikero. Eger Abdullah Ocalan de ma qisê mekerê, ma nişkenê verba tayê çîyan bigêrê. Tirkîye Rojhilata Mîyanîn de tayê çîyan, yanî tayê çîyan de kuena erê, tayê çî benî, bê însîyatîfê Tirkîye benî. O rid ra gereka yew ling rew ma Abdullah Ocalan de qisê bikerê. Kek Selîm, yanî ti nayê şiyayîşê heyet Îmralî sinî vînenî, sinî çî kenî, ma vacî, ama eşkere kenî. O yew kesiko no heyet de ca giroto zaf enteresan o, yanî Fethî Yildiz. O wê ülkücüyanê 80 ra ver o. O ya roj yo ca de, ro ca de yo çî niştibi, yanî mi zî newe eşnawit, newe pê hesya. Vano ma 80 ver bi namê Kon yo kovara tirkî û kurdî neşir kerd. Yanî ez emenî serran, ez ma awa ay serran cuyayê mi çîyo winayîn nêeşnawitibi. Ma yo kovara bi kurdî û tirkî ma neşir kerd û vun sernuştê ma wina bi, Doğu Anadolu emperyalizme mezar olacak. Yanî no yeno çi mehna? Se vanî no? Seyîd Xan, ez meselê kovara Kon ra dest pê bikirî, raşt a. Serrê 1979 bi, ez şîbîya Çewlîgî. Uca kerdî vila, embazanê ma ê wextî yew mi rî arde, mi dî. O wext MHP mîyan de ew qenado ge MÎT de kar keno. Ê qenaatî û bi taybetî zî mîyan de o xaneyî ci çi selic von, ti vaci nameyê. Hayrî Başbuğ. Esas name Hayrî Başbuğ. Hayrî Başbuğ, mustear, kod nameyê çi selic o. Belê, belê. Ew zî tede, yanî bind ew û sewbîna merdimî na kovare tirkî û kurmanckî bî. Û kurmanckîyo ki rind bi, alfabê Celadet Bedirxan. Bedirxana bi, kurmancîyo rind bi, meselê, tay meselê ma mintiqeyê Lîcê ra tede bî, çî tede bî. Û ro di çî nay bi xo ver, yo jargonî çep ser o bi, emperyalîzm, îşte Tirkîyeyî keno parçe. Û ey dî zî, yanî senîyeg naka dewlet, îşte kurdî estî, ama zazê zî estî, ama zazê kurd nî, o wext ra waştî temîl nê berzî. Badî cu, na mesela ez derg nîkir, mi ser o yo nuşte nîşto, nê ser o belkî ez bişawî zî çi. Badî cu MHP xo mîyon de munaqaşa kerd, va sinî beno, yo mileta çin ya bi zonî yin ra û resmî kovarê partîyê ma de vico, qedexe kir. Yin bi xo ne giroti. Bacî panc şeş serrî verû ci, Moğla bi konca bi yo belediye reîsî gi MHP ra ome vîjnayîşî. Nê ra yo slogan girot, kurdkî nişte, ewî zî görev ra îşte, nîya seke, yanî heta nika mîyanî problem o. Ez ey kilm vac, mesele, yanî no merdim Fethî Yildiz raşta o wext ra meselê kurdun ra eleqedar o. Û seg tirkî vun çekirdek ra yo kadroyê yin o. Nika no komîsyon tabî ome noxta peyen, raunta peyen a. Na raund de teref îstê. Winî êseno ge Bahçeli û Abdullah Öcalan bi israr nê waştên xo ra. Abdullah Öcalan sere ra roco gumo tepiştiş nawê çend ra heta nika armanc û hedefê yê gi dewlet yê muxatab bigero. A raştê Abdullah Öcalan waştê xo de, na armancê xo de ser kot, yanî hetî xo ra. MHP zî Devlet Bahçeli gi seg tu va eger kes nişero ez hîrê embazê xo bigirî şîrî, eger netîceyê dar ağacî bû zî ez qebul kena. Israr kerd AK Partî û Recep Tayyip Erdoğan kerhen no qebul kerde. Xora yînî mîyan de bêlû beno ge, yanî sere ra MHP Devlet Bahçeli wazena bi israr û Erdoğan partîya yê AKP senîye ge îtîfaq xo xirab nikiro, zaf bi dîqat, mesafe no sîyaset xo de na dewam kena. Nê hîreme teney şî, Fethî Yildiz şi, çî ra, AK Partî ra xo ra alîkarê serek partî Hüseyin Yayman, Yayman milletvekilîyê Hatay o. Û DEM Partî ra Gülistan Kılıç Koçyiğit bî. Nê hîrê meşê partîno bîno qarşî ci vicê. Yanî her çiqasî çî de zî, komîsyon de zî heme qarşî ci vicê va ma nişinî dewlet Abdullah Öcalanî de roşû, yanî a mana komîsyon eger şê roşû, yanî a mana ge dewlet Abdullah Öcalanî de muxatab gena û roşena, ey ra ma dewlet niwazenî bêrî verî linganî kesî o ge tira vun îşte bebek qatilî û terorîst o. Ma nê qebul nêkirî, çî dewlet bilhassa CHP ew refleks xo yê çîyê ra partîya dewlet, partîya dewlet rena û o refleksa ê bînon zî tabî sebebon bînon ra qarşî vicê. A no kom heta nika yo eşkera yo çî nivacyo. Ew zî yena mana ge tanî çî îstê mabênî MHP û AK Partî û ê bînan de resmî yo beyanat heta nika kesî nedo. Tîna rojnamevanî tanî çî vonî, yanî seg benatê satiran ra vonî, ma tira çî fehm kinî ge. Nizdê 3 saetî şî ronîştî. Abdullah Öcalan ekserîyet qisey kerdî, nîna zî çî pers kerdî. Ni teferuat yo ama esasen hedef û armancî şîyayîşî komîsyonî, şîyayîş Îmralî, no yo ge wazenî Abdullah Öcalan ser ra Kurdistanî Rojavanî, yanî Rojava de çîyo Tirk wazin, dewletê Tirkon wazena, nê bidê qebulkerdiş. Abdullah Öcalan tîya de yo wasitaya, yo aleta, yo araca dewletê Tirkon yi ser ra heta û mimkun bo, heta mimkun bo yi ser ra tesîr bikirî, HSD, PYD û îdarekerdoxî yin ser o ge uca de prosesê entegrasyon de Kurdî heta mimkun bo çîko kêm xwu dest finî Û bîlhasa di warê sîlahî de Tirk, dewleta Tirk nê ra zaf tersena, zaf hesabê nêkena. Heme çî belkî razî bo ama bi zana ke kurdan dest de sîlah bimanî û sîlah xo sey unîter birîman muhafaza bikirê, no Tirkîya rê zaf muhîm o. Heta mumkun o, yanî seba nê armancîn û nê hedefî Mazlûm Abdî tede îdarekerdoxanî HSD, PYD, eger bizanî tede fayde esto, Tirk tira te fayde vênenê, biyar heta Îmralî zî. Ew zî dûrî îhtîmal nîyo. Çik heme hesab xo, heme kitab xo nê gure endeks kerdê. Ma çend eşkinî vernê kurda bigêrî, statuyê yînî kêm kam bikirî. Ha, tesîr Abdullah Ocalanî çend Rojawan ser o beno, heme kurdî, çar parçeyê kurdî de û dîaspora de nê mereq kînî. Û esas noxta zî na ya û Rojawanê bîyo yo girîye, ji bo semedê na proses zî eger Tirkan gore na mesele hal nêbo, no gire a nêbo, na proses zî yo ca de bişkîyo, yanî a noxta de. Ey ra qenaat mi gore Abdullah Ocalanî çîyo gulover von, yanî von entegre bibîyen, şîren Şam xo ra sere ra fikir, îdeolojî yî de no esto ke çerçevê dewletê Sûrîya de, Tirkan de Kurd entegre bibî. No yo çî xerîb nîyo ama Kurdî Rojawanî, HSD, PYD û kadroyênî çend goşdarî bikirî, tîya de yo noxta muhîm esta ke realîteyê saha, rewşa fîîlî saha de esta, çîyo ke Tirk wazin, dewletê Tirkon wazena û rolo Abdullah Ocalan dewlet dana ci ya da yî gen xo, girewt xo serê, nî yewbînî nitepşinî. Yanî çik şart saha cayê, fîîlî yo rewş esta, na saha de tinya HSD û PYD nî, koalîsyono tede, ez zana ke çend co verî reyna mi çî kerde ke şîyes dewlet îstî ke hem duştî qarşî IŞİDî de mucadele kenî, tinya sahê Sûrîya de HSD zî nîn ra yo a, mutefîq nîn a. Û ne Amerîka arda no sevîye. Yanî Amerîkaya, Ewropaya, Îsraîl û faktorîyê bînî nê niwazinî, çîyo Tirk wazinî, nê niwazinî. Yanî Amerîka tamam wa entegre bibî, ama Kurdî heme çî xo veradê, sîlah xo zî veradê şîrî, werte de çik çin o, yanî Şam de, HTŞ de çik çin o, şîrî kamî de entegre bibî, tek tek ne. Çîyo esto vonî pê sîlahon xo û xo ser o sê unîte, birîman, yanî eskerîyê Tirkîya de bimanê, nîn hesabê Tirkîya. Yanî ey ra Abdullah Ocalan eger biwazo zî qenaatê mi gore tesîrî yê hududkerde û zaten ma zanî verê ci zî o mektub ci şawit ra Abdullah Ocalanî rê, serokê ma, ti serokê ma yî, ti pîl ma yî, ma hurmet Tirkî nîyo, qedr û qîmet danî tu ama saha yewna çî ya, çok ti ma ra wazînî yewna çî vat bi zî. Yanî ey ra yanî nîyet nîyo. Ez netîce dana ci, yanî heme çî komîsyonî şayîşî Îmralî endeks na mesela û nîye ke Tirkîya de biyarê çi badî cu runiş çi huqûqî, sîyasî bedelnayîşon bikirî, çi teklîf bikirî, nîye. Semedo ke Abdullah Ocalan ser ra Bakur, Kurdistanî, ino Rojawan de ser o tesîr bikirî. Qenaat me ew yanî. Belê. Belê, Îlham Ahmet ewro an jî vizêr reyna, yanî yo ca de roportaj da bi, vana, yanî qerarê biryarê HSD ma dest de nîyo, yanî ma têna nişkenî HSD ser o biryar bidê. Yanî Mazlum Abdî wina eyseno ku biwazo zî têna serê xwu nişkeno biryar bido, an jî nişkeno Ocalan goşdarî bikero. Belê kek Feyzî, yanî mi destpêk de va, esas yanî çîko zaf enteresan, yanî Bahçeli çira hende israr keno ke Ocalan de, yanî yew bîn vînî, bêr yew ca komîsyon şero Ocalan vîno, ti sinî wanenî yanî bi na rewş pêroyî, û ti helwestê CHP ser o se vanî? Ya, ez siften ney vaja, nika ez texmîn nêkena, yanî no mulaqatê Ocalanî çekveradayîşê Qesedî ya eleqedar nêkeno yanî. Çunkî yanî no mulaqatêndo kilm o, sek formalîte o yanî. Ez ney vaja. Yanî no mulaqat berey bi yanî. Gerek verîna bibîye. Berey bîyayîşê ci kewt heme vernîya heme na mijar, na daka. Mîyanê na daka jî bi veng yanî, bi vala bi. Hukmat qando ku nê mulaqatî rê fermîyê nêdo, yanî hukmat qayîl nîyo yanî nê mulaqatî rê ze Ocalan tîya de muzakerecî yo, qayîl nîyo ze îmajêndo winî bido. Tîya de ze goreyê xo hebê wext qezenc ke. Yanî dîyarîya Ocalanî yanî bi çîyênda formalîte yanî. Temsîlkarê partîya Ocalanî pê pîya temsîlkarê nêçîrvan uca de pîya resme jî nêanto. Sebebê ci çiçî yo? Vanê ma Ocalan sankî meclîsî ya bîyo muhatap, ma zeg îmajêndo winî nêdê. Qeydê ci vîdeo jî nêbîyo. Winî yanî emin dayîş ki mulaqat, yanî zeg vato ki, yanî wa qisa eminî Bahçelî jî wa bêro ca. Yanî winî bi ze formalîte ard ca. Yanî qandê ci nê mulaqatî ra. Ti vanê tirkî, sego tirkî vanê dostlar alışverişte görsün. Yanî tîya de winî zege nê hebê winî ze munaqeşe kenê ki sankî tîya Ocalanî bîyo ze baş muzakerecîyê kurda. Zeg dewlet ey muhatap giroto. Winî ze îmajê virazenê. No îmaj mi rê saxte îmajêno yanî. Însana wina qapeynenê, çîyêndo winayîn çinî yo zaten. Xwu sere de yew muzakere çin o yanî, yanî Bahçelî hezar ray vato, Erdoğan hezar ray vato, Ocalan bi xwu vato, yanî binate de yew muzakere çin o. Evet, yanî o ayrî meseleyêno. Yanî Ocalan wexto qisey keno, mesela vano îşte qalê çekuya demokrasî keno. Xeylê emin de, mesela kes weyneno, Ocalan hendo qalê demokrasî keno, fektê Erdoğanî Bahçelî ra qet demokrasî nêvijyeno. Yanî ma nika ra bêrê mesela CHP ser, yanî nê operasyonê ke CHP ser o benê, îna ra kes fam keno ke, yanî tîya de hukmatî de zeke derdêndo demokrasî çinî yo, waştenênda demokrasî çinî yo, o yo xo rê her roj ze otorîterleya xo keno vêşî zaten. Ewro mesela rojnamegar Fatîh Altaylı estbi. Mesela ney verdê ney çend serrî Ocalan ya roportajêndo bol muhîm kerdbi. Nika no tim û tim weşan beno. Kes weyneno Ocalanî zeg îşaretê nikay uca de Fatîh Altaylı rê dabî. Fatîh Altaylı rê ewro zeg va hukmatî rê no tehdît keno. Ci rê 4 serr û 2 mengî ci rê ceza birna, ew ci emine tepiştisê ci jî dewamkerdiş da yanî. Ya tîya de yanî zege eminan de partîyanê xo tirka ser o, rojnamegerê tirka ser o jî emin esto yanî. Buna ze tadayê estê, tîya de qandê ci ya emin mi yanî tîya de yanî Ocalan her ne kadar vano demokrasî, tîya demokrasî Çin yo yanî, rojek vecî çin yo. Yanî gorê mi jî yanî demokrasî, cawo demokrasî, huqûq çinî bo, uca jî şefafey jî nêbena, bawerê jî nêbena. Mesela hebê kurdî vanê, ya ma rê çiçî demokrasîyê Tirkîye? Ma rê çiçî CHP winî vanê? No, ti nêşenê winî vajê. Ewro ey rê beno, meş to rê beno yanî. Ferq nêkeno. Zaten yanî verî jî kurda ser o bîyê, no çend mengî yo kurda ser o hebê zegê taday bîyê kemî, ama eminî ewna qayîmî wezîfê xo ser ê. Qona eminî ser o Selahattîn Demîrtaş biryarê Mahkema Ewropayê esto, ewna tehlîyeyê ci nêdano. 10 serrê ci bî tamam. Yanî tîya de mi rê gê emin CHP ney emin ke yanî. CHP va ki şima zaten emin xora Ocalan ya şima zaten qisey kenê, îcab nêkeno ma heyet rê bidê. Ama va ma prosesî qebul kenê, dewam kenê. Ya ama çîyêndo winayîn vijîya orte tîya de, no ze helwestê CHP ra, CHP winî ke ge, yanî no komîsyon zegê o do wezîfeyê ci yê bol giranî hewna estê. O do raporênda xo binuşno. Badê rapor, o do partî êdê berê pêser, zeg nê qanûnê çekveradayîşî, nê eminê ge, ê çek veradayê êdê senî bîrê tewrê sîyasetî bê, tewrê huqûqî bê, ê ge surgune de êdê senî bibê, êdê ze qanûnan êna vejê. Ya mesela CHP tîya de çîyêndo formalîte rê bîle hemberê ci vijîya. Yanî mi rê, yanî mi pawitê ge CHP jî şiro yanî. Yanî CHP bişê mi rê ge ey xo ra çîyê vinî nêkerdê yanî. Ya eger emino CHP zaten xo ra şima zî zanê, wexto ge PKK ze çekê xo veşnay, eminî rojê dekewt orte, Erdoğanî reporta emin va ke ma do na ray de MHP û DEM ya pîya şirê. Winî va, ze qayîl bi zaten nêwaşte yanî. CHP nê komîsyonî de nêbîyayê jî, o vano ma do raya xo bişîyayê. Ama vijîya orte ke mabenê eminî jî, mabenê AK Partî jî emin esto, yanî nakokî estê. Qona Yeni Yol Partisi esta. Yeni Yol Partisi nezdîyê emina AK Partî ya. Nêna jî rey nêdê. Ze heqê îna jî est bi temsîlkar birşê. Êna jî nêrişt. Fina çîyêndo daha muhîm bi, Huda Parî jî emin nêke, yanî îtiraz ke. Yanî kerdê, 32 rayana girotê, jew rey jî kemî bibîyayê se, êna do nêşayê qerar bîle bigirotê. Tîya de kes fam keno ke, yanî êdê yasaya de senî bêrê pêser, senî êdê qerara bidê yanî. Yanî qandê ci ya zor beno yanî. Yanî Ocalan heta nika gerek qisanê xo de hebê çî ardê ca. Yanî çiçî vato se vato. Vato ke Ocalan mesela vengdayîş dano zegê örgütî rê, partî rê, o çax ey zegê bi yazılı ma vacê. Winî nuşneno, winî îlan keno yanî. Nê partî şinê vato ci hetek se, êna hetek de ez texmîn nêkena qalê ci yê. Yanî ey vato mi senî îşte PKK ronayo, îşte senî çek veradayîşê PKK rê daha gerek nêmerdo, zegê dîroka ney vato. Dîroka nêna heyetî rê vato. Heyetî jî zeg winî aseno ke ey jî hebê persê xo kom kerdê. Ê persî Ocalanî ra pers kerdê. O do senî bibo? Ama yanî nê prosesî vero mi rê ge yanî di teney, yanî nê prosesî vero hewna di çî zilal nêbîyê yanî. Dewlet vana ke PKK hewna çek vera nêdayo. Hewna xo fesih kerdo, hama çek vera nêdayo. Dewlet wexto PKK tarîf kena, Ömer Çelik vano ke SDG jî PKK yo, Rojhilatî jî PKK yo, Ewropa jî PKK yo. Vano Ewropa jî gerek vano çek verado. Yanî Ewropa ro senî çek verado? Yanî no, yanî winî vanê ki no tenya na dawa, na doz tenya PKK ya çekana alaqalî nîya. Yanî vano uca de wa PKK, wa zegê emnanê xwu, neşîrxananê xwu, televîzyonanê xwu jî hewa do yanî. Wa uca de mesela ardim jî top nêkero, wa dernegî jî faalîyetê ci çinîyê bê, wa emin jî nêkero. Yanî heme çîyê ci ano, meştroj de zaten êdî rapor bigêrê eminî ra, îstîxbaratê Tirkîye ra. Îstîxbaratê Tirkîye gerek rapora ney bido. Heta rapora ney nêdo, te emin nêkiro, feshê ci tamam bîyo, çek vera dayîşê ci tespît nêbo se, o çax o do qanûn jî nêvejo yanî. Nê sorunî jî estê. Qona emin jî, dahkas emin de Sûrîye de, Qesedî de. Yanî Qesedî ro senî entegre bibo? Yanî nêna pêrê lîsteyî dayê. Amerîkayî xebera nê lîsteya ra estê. Nê de entegrasyonê ci de hebê merhaleyê bîyê. O do senî bibo? Tirkîye fina tim û tim vana ke ez ney çî bîyara vernî, bikera zey verî. Yanî tika Kek Selîmî zî va, yanî Sûrîye de eminî zî çîyo, yanî tîya de biryardayîş tenya emin de Qesedî ya, PKK ya nêbeno yanî. Rolê nê eminî esto, nê Qesedî uca de esto. Yanî no winî emin bîyo ki Sûrîye de eminî zî ci qebul kenê, ya Elewî zî ci qebul kenê, Durzî zî ci qebul kenê. Fina zeg şima zî zanê, Sûrîye de emin nêşeno dewlet bo. Ahmed Şarayî nêşeno dewlet bo. Gerek emin bo. Yanî gerek Îsraîla pêamayîş bikero. Gerek erdê ke Îsraîlî îşxal kerdê, êna resmen bido ci. Hewna ney ser o îmzayê cî nêçekerdo. Hewna yanî Şarayî emin jî qebul nêkerdo. Dekewtişê tekoşînê IŞİDî, koalîsyon jî qebul nêkerdo. Dekewe ey mîyan zaten o çax Qesedî jî qebul keno. Ya bi tesîrê Tirkîye jî ey rê jî emin beno. Yanî tîya de qandê ci ya Ocalan nêşeno deko na mesela. Nêşeno. Yanî hewna çekveradayîşê PKK jî zilal nêbîyo. Hewna uca jî nêşeno hukmê xwu ser o rono. Qandê ci, yanî no o do senî ravêro, zek Ocalanî nika vato, gerek şima naya tepîya emin vecê, yanî zek geçiş huquqî, vanê geçiş huquqî, gerek yasayanê geçiş huquqî bivecê. Talebê ci o yo. Nika mi rê yanî tîya de top dekewta destê dewlet yanî. Ha, dewlet se kero, heme çî destê dewlet do. Tîya de mi rê ge, tabî, gorê mi jî PKK çekê xwu vera dawo, xwu fesek kerdo. Çekê xwu jî veşnayê, aslında Ocalanî vengê xwu dawo, vengê ci partîya ci aşnawito, geregê ci jî ardo ca yanî. Tîya de wezîfeyê Tirkîye daha esto yanî. Yanî ma pawenê ki ney bikerê. Ama ê tim û tim ney emin kenê, vera weçînayîşay jî çend şiro jî yasa vetişê ci jî hend beno zor yanî. Ez ney vaca, mi tenêke ke derg, qisûr nêwinê. Ne, rica kena. Spas kena. Belê mi yew mudet cuwa ver yew ca de yew, yanî cigirayîş bi. Îra ser o, yanî çek veradayîşê îra o, aştîyê na binatê Îngiltere û Sinn Féin de, yanî îra de, vanê partîya ku hukimdar bî, zaf ray kerdîbî. Yanî no rid ra belkî AK Partî naye ra biterso, yanî na proses nêbiro ser. Elbette, yanî verê mi na prosesê aştî, o çîyo Kek Seyîd Xan, nimûneyên do cîyo newe jî esto. Kolombiya de hukmatê eminî kewt yanî. Seçîmê bînî de nêça biweçîneyo. O belê, no emin uca de. Oy, ey jî, yanî nimûneyê eminî estê yanî. Yanî gerek jewo ney bikero, gerek weçînayîşî nêfikirîyo yanî. Jewo nê weçînayîşî bifikirîyo se nêşeno ney emin bikero. Bo, Bahçelî weçînayîşî nêfikirîyeno yanî. Qandê ci ya ze gemîyê xo veşnay. Yanî o, belê, yanî o rid ra zaf analîst vanî Bahçelî weçînayîş nêfikirîyeno, sem Bahçelî dewlet fikirîyeno. To weş dîqet ant yanî. Tabii, AK Partî weçînayîş fikrîyena. Yanî ez zaf bawer nîya ke dewlet wazena PKK rêxistinanê xo yê Ewropa biqefilno, televîzyonanê xo biqefilno, yanî dezgehanê xo biqefilno. Ez naye ra zaf emîn nîya. Yanî ez, gorê texmîn mi dewlet wazena rêxistin PKK Ewropa zî, DEM Partî zî falan, yanî bimano. Semedê go yan yewna yo alternatîf kurdan ra, mîyan ra nêvecîyo werte. Mesela Sûrîye de nê rojan şima zanî Sûrîye hêna zaf kewt keman. Niha mintiqayanê Alevîyan de çend roj o çî estî, yanî serewedartiş estî, şar vecîyo kuçeyan, Alevî zî federasyon wazenî, yew îdare û ademî merkezî wazenî. No rid ra Sûrîye de no mîr hema zaf awe wedareno, wina eyseno. Ma wermin bîyem zaf kilm, yanî ma yew saetê ma bî de, ma zaf derg mekirê. Zaf kilm, yanî mesela aştîyê Ukrayna û Rûsya û planê Ronald, yanî Donald Reagan de, on Donald Trump de çi fikrênê kek Selîm? Ama eger ma kilm vacî, nika bî şerî Ukrayna Rûsya bi çar serî. Çar serî yo herb dewam kerdiş rehat nîyo. Yanî herb dinya û virî yanî zî ê dîyî zî hema hema dewam kerde. Ama yo noxta ge yanî dinya zî wazena û Amerîka Trump û Ewropa zî, heta yo noxta Rûsya zî wazena ge êdî yo netîce bidî nê herbî. Ey ra yanî bîyo wext û yo het ra zî merdim vêneno ge no herbî Ukrayna û Rûsya heta nika ez bi herbo ge bi kontrol nika îfade kenî. Yanî gah Rûsya zor da, gah Amerîka û Ewropa sîlah modern dê Ukrayna û yewbîn berd arde. Hedef Rûsya quwet ra finî. Rûsya het ekonomî, sîyasî, eskerî û bicerem çe quwet Rûsya est yanî herbî. Nika yo netîce girot, Amerîka, Ewropa zî no yo netîce girot. Û raşta Ukrayna zî perîşan a, Rûsya zî perîşan bî. Yanî terefî wazenî Putin, Rûsya çiqas çî xwu teber nêdo zî, yanî ki çend darbe wer, çend zirar dî û nêwazenî, aslında Rûsya de zî oturîyo çî esto. Ey ra Trump xwu ra wazeno vaco, dinya de ez herb û edenen, ez aştî on û reyna bo zî xelatê Nobelî ê aştî ez bigîrî. Sere do me va ez 24 saetî de herbê Ukrayna vindarnene. Tabî yo ser serdraşî. 26, 28 madde yo plan viraşta. Nika na plan Ewropa îtiraz kerde. Ser ro tanî bedelnayîş kerde. Tayn van ardî 22 madde, tayn van ardî 18 madde. Welhasil, bin de Rûsya de yewbîn danî. Aslında çîyo ke Trump kerde, yanî aleyh Ukrayna de tabî. Yanî Ukrayna hama hama taynî cêyon teslîm Rûsya kena. Û zaf çîyon yena girêdayene. Û zaf muxlaq yo çî yo, yanî yo metîn o. Mi bi xwu di hîrê giron wende, orîjînalî çin yo ama çend versiyonî estî. Îngilîzkî û ziwanon bînon ra. Formulasyonî cîya cîya yê ama ruh yê no gi wa no şer vindir, wa Ukrayna taynî tawîzon bido, Rûsya zî tayn bido, qarşîyê nê de ma garantî donî Rûsya gi siba yo çî bibo, Amerîka, Ewropa tede ki war vicî yê Ukrayna bipawî. Yanî yew het ra her kes pencereyê xo ra onîyen nî ra. No herb semedê ma kurdanî hêvîyê ma eya bî ki kurda ekserîyet yen mi vîr sere de sîyasetmedar, akademîsyen û roşnavîr û Rûsya eger veng bikiro, seba kurdan rind beno. No tam nibi. Ne Rûsya tam vîn kerd, ne qezenc kerd. Ne Ukrayna vîn kerd, ne ez tam qezenc kerd. Kam qezenc kerd, kam vîn kerd, bêlû nîyo werte de. Nika wazîn yo denge virazî. Na saet ra pê peynîardişî nê herbî seba kurda rind beno. Çî mi kewt pa se bi? Belê, veng tîyem, problem çin. Ha, yanî peynîardişî nê herbî menfaat kurdan de bo. Çimkî di warê, yanî, miletî de vernîyê kurda geno, dîqat andi uca, Amerîka zî meşxul kerdên, welatê Ewropa zî. No yo şekilê de netîce bigero, seba kurda na saet ra pê kom qezenc, kom kerd vîn ra zîyade wa ene rocew ra vico, vernîyê kurdan, kurdan hêna hol o. Yanî yo cerebnayîş bi, yanî Rûsya cerebnîya, tekrar vacî, quwetî Rûsya test kerd û nika Ewropa zona û Amerîka wazena na saet ra pê Rûsya qet nîya bêteraf bikiro ki siba bêro Çîn de lej kerde, Rûsya qet nîya neutralîze bikiro. Hedef no yo yanî. Kilmî. Spas. Belê kek Feyzî, gorê tu Donald Trump wazeno se bikero? Ya, Donald Trump, yanî kes nêzano yanî o do se kero. Çimkî tek û raştê ci belî nêbeno. Yanî no 28 madeyê ci estê. No, yanî en sifte Ewropa û emin Kongreyê Amerîkayî fina wezîrê karê teberî hemberê ci vijyawo. Yanî no zaten qebulkerdişê ney mumkun nîyo. Nika tîya de kes wêneno xerîta Ukrayna. Ukrayna qe eminîya ze behrîya têkilîyê ci nêmaneno yanî. Nêşeno yanî bijîyo ze behra, emin Karadeniz ma vajê. Uca ze hepis beno. Ya tîya de tabî kî no zî esto. Na serrê mîyan de xeylê çî qewimîyay. Mesela Sûrîye Esedî rê destek dayê, nika Esed çinî yo Sûrîye. Yanî Orta Doğuyî de, seke Rojhelatê Mîyanên de tesîrê Rûsya hebê bi kemî yanî. Fina Azerbaycan û Ermenîstan mabênê ci de ze Zengeçûr eminî de, geçidî de, Amerîka 50 serre rê uca de ze girot xo destê xo. O zî yanî ze Rûsyayî rê emin o yanî, ablûqayên o, emin keno. Eger tîya Trump kiştê ra zî tabî menfaetê dewleta xo emin keno yanî, rameno. Gorê menfaetê dewleta xo wina keno. Yanî o vano ke ez qona uca bimanî. Yanî mi rê ke no eger nê şertê Trumpî qebul bibê, yanî dewletên de Ukraynaya a do nêmano. Zelenskî zî o do şiro yanî. Jewo kamo ke ney de îmza çekero, mumkun nîyo yanî weçînayîş de însanî ey qona weçînê yanî. No îmkanê ci zî çinî yo. Amerîka tîya de qayîl o zege Ewropa zî zege zeîf kero, îlîşkîyanê xo dîrek Rûsyaya bi xo bikero. Yanî uca de zege Rûsyayî dîrek vano ez bigîra ablûqayê xo, winî tesîr bikera. Fina min zî esto. Nika mesela uca de Amerîka de çend dekewo Ukraynî tede, hende emin zî beno. Yanî no Rûsya, weşê Rûsyayî nêşno. Tîya de ze alverên do eminî zî belkî beno. Venezuela esto emin de Amerîka de. Maduro. Ey ser o nika Trumpî o terorîst îlan kerdo. Vanê yanî belkî çend rojan mîyan de Amerîka uca ze darbeyê bikero, uca ey rono zî yanî. Tîya de belkî zî uca de o Rûsya dano destegê ci. Winî aseno ke belkî zî çîyêndo winî esto. Vano ez Ukrayna pêro bida to, ti zî Amerîka ra vijî yanî. se Kolom emin ra, Venezuela ra tijî bijî, wina alverê jî emin beno. Ama ez qona jî texmîn nêkena Ewropa ewro hemberê ney bivijîyo. Kongreyê Amerîka jî o do ney qebul nêkiro yanî. Trump jî o do mi rê gi na gam ra emin nê şertan qet jew dewlet qebul nêkena. Yanî mumkînê nê, mumkînatê ney çinî yo. Qandê ci ya gore yanî reel polîtîkî, Ukrayna dewletî gerek xo dewam bikiro. Wexto dewleta Ukrayna bikewo Ewropa de, dewleta Polonyay, dewleta Romanyay, Moldawyay, Letonya, Estonya, Lîtwanya, nê dewletî pêro verî tesîrê Rûsyayî bî. Nê de yanî emin bê Rûsya ro çimê xo verdo nînan jî. No eynî zeman de eminî rê jî, Almanya rê jî tehlîke o, dewletanê bînan rê jî tehlîke o. Yanî qandê ci ya nê de eminî nê de yanî. Nê de qona emin zaten çîyo de winayîn esto. Ukrayna sarê xo ser nê lejî nêşena bikiro jî zaten. Yanî nika desteyê Îngîltere, Amerîka çinê bîyayê se Ukrayna şayê yanî dewletên de Rûsyayî vero çar serrî lec bikerdê. Rûsyayî o çax vatê ki ez o çend menga mîyan de ez o na bîyera yanî. Zelenskî ro nêkewt. Yanî naye tepîya zî mi rê ki Ewropa de ze bîyayîş, nêbîyayîş meselesî yo no. Qandê ci ya êdî mi rê ki Trump jî nê reel polîtîkî bivîno, gorê ci hereket bikero. Ez texmîn nêken, yanî Ukrayna û Zelenskî o do dewam bikero. Ez winî texmîn kena. Fina kişta Kurdan a jî, kişta Kurdan a jî nika Kurdî nê dewletê küreselî, yanî ze globalî estê ya. Têkilîyê, yanî Kurdî nêşenê Amerîka bigîrê hemberê xo, ne Amerîka nêşenê tam dostê xo jî kerê. Yanî ti hêzanê globala ne şenê dostê xo kirê, ne şenê dişmenê xo kirê. Tiro uca de Kurdî gerek uca de dengeyê xo, muwazeneyê xo bimusnê. Tîya de senî menfaatê îna çiçî îcab keno, gorê ey gerek polîtîkaya xo ya netewî virazê. Yanî yoksa Rûsya, yanî emin bo, Rûsya mumkun nîyo yanî uca de emin bo. Yanî zek vinî kero. O îhtîmal çinî yo. Yanî hend zerar vîna ama êna hend bindê eminan de mueyîdîyanê ekonomî de qona jî ê xo ser vinderdê. Qasaya ci de hewna xeylê perey jî estê yanî. Ama kişta însanî ra se vindîkerdişê ci bol o yanî. Yanî eminê telafîyê însanî çinî yo. Ê perî esto, ê însanî çinî yo. Rûsya zî no kişt ra vinî kerdo yanî. Ama kişta teknolojîye, kişta aborî ra hend tesîr nêbîyo. Ez ney vajim. Belê, zaf zaf spas kena. Ma yew saet û 15 deqa kerd derg. Ma rayna amê peynî bernameyê Panorama. Yanî mi zî waştên no derheq de tay çîyan vajî, ama şima heme heme her çî va. Çigo nika ame mi vîr, nê serranê peynan de ma ti qalê darbe kerd, ma darbeyê xo vîra kerdibî, lakin mi ewro bi, vizêr bi, mi radyoya Almanya de goşdarî kerd ki yew dewletê Afrîka de reyna darbe bîyo. Demek ki darbe eskerî, ê leşkerî hema tam rojevê ma ra nêkewtî. Yanî hema dinya de mumkun o yanî darbe leşkerî bibî. Belê, ez reyna şima heme temaşekerdanê rê spas kena. Heme embazanê ki bi komentaranê xo paşt da ma spas kena. Ma gereka sere de vajî, bivatene ma peynî de vajî. Yanî yew zehmet, bername qayîl bîyene, biewnîyene û çîyan akirene. Yanî bildirim vanî. Ma zazakî se vacî, bildirim. Yanî ew ê înan akerde verdenê ki wextgo program dest pê kerd, an jî hema dest pê nêkerdo, şima rê xeber yena ki no bername beno, wina şima pê hesênî ki bername beno. Çiqas temaşekerdoxê ma zêde bî, hende, yanî baş beno, hende bername YouTube de şino cor û hem semedî temaya, semedî tedey bernameya, hem jî semedî ziwanî ma ya, semedî ku zazakî binêna, yanî bêro goşdarîkerden, cayê xwu bigêro, baş beno. Ma paştdayîşê şima, destegê şima wazenî. Şima her diyan rayna zaf zaf spas kena. O vengê xo bidîyene Zaxo, Zaxo Spor xo vîra mekirîyene. Belê. Belê kek Feyzî. Kerem ke. Ya, yanî to qisa fek de mi ra virne, girot, kek Selîm. Mi ro jî qalê Zaxo Sporî bikerdê. Mi tay înternetê de wina ke Zaxo Spor emin do, yanî ze takimên do îlçeyên o, emine girêdayîyê Duhokî yo. Ama Tirkîye ra bol nezî yo, sinir do. Emin o. Yanî ma tim û tim qalê Amed Sporî kenê ama Zaxo Spor jî esto. Emin de Iraq de Lîga Premier de bîyo hîrêyin. Yanî bîyo hîrêyin. Kupa eminî de Asya de jî maçî keno yanî. Çêndo wina jî becirneno. Ez winî nê taraftaranê ci jî na xelata, xelat rê emin bîyê. Nika nê wextî de taraftarê Tirkîye ma ewnenê, pêya leş kenê tim û tim. Ama taraftarê êna bol centîlmenê kenê. Qandê ciya dekewtê emin, zege taraftar êdê xelat bigîrê. Dinya de hîrê taximî, tîmî vijyayê fînal. Êna ra yew jî emin o, yanî Zaxo Spor o. Gerek yanî ag lînka ge kek Seyîdxanî daya, gerek ay bipiloxnê, kes ay bipiloxno se ze ci rê ray danê. Ray bidê, a do o çax FIFA de zeg xelat biyero, a xelat wexto biyero ge, yanî FIFA de tîmên do Kurdistanî do dekewo emin de, çiman de ze nawnetewî jî. Yanî eminê, yanî no tenya spor nîyo yanî. Spor tenya spor nîyo. Sporî teberê sporî tesîrê ci zaf vêşî esto. Ez wazena ke tîya ra ez şena çîyê jî vaca ke, wa mesela Selahattin Demirtaşî vat bi, vat wa Trabzonspor û Amedspor wa maç bikerê, dostluk maçî bikerê. Yaw mi rê Selahattin Demirtaş keşke bivatê ke wa Zaxo Spor û Amedspor ya Diyarbekir de, fina Zaxo de dostluk maçî bikerdê. Yanî vengê ma şiro êna se no do bol zaf çîyên do weş bo. Forum de nê eminî ra Duhokî ser o çîyên do o do bol zaf bo yanî. Yanî ez pawena ke însanê ma, kurdê ma êdî Zaxo Sporî rê nê destegê xo bimusnê ve êdî o do xelata xo biyero. Yanî xelat nêero jî kewto hîrêna mîyan de yanî dinya de. Belê. No jî muhîm o. Ez ney vaca, şanê şima pêrna weş bo, temaşekerdoxanê xo, şima rê jî ez silamî kena, êvar baş. Belê, zaf spas kena, tu zaf yanî çî muhîm vayî. Yanî tabî no tena futbol nîyo. Wexto Zaxo, yanî mîyanî dinya de yew ca de yew xelat bigîro, bi namê kurdan geno û na yew temsîlkarîye ya. O rid ra heme milet wexto yew şexisî înan zî yew ca de yew serkewtiş ramyejno, yew xelat bigêro, reklamê ey kenî. Semedê ko uca de vajeno ke yew kurd na xelat girota. Yew, ma vajê komê spor ê Kurdistan ê kurd xelat girota. Bi no vesîle ra namê kurdan yeno, yanî eşnawtiş, yeno vatiş, yeno vilakerdiş. No rid ra zaf zaf muhîm o. O ez jî aw waştê tu destek kena û Amedspor û Zaxo pîya hem Zaxo de hem Amed de maç bikerê. Ez texmîn kena şarê ma yê Silopî, Şirnax belkî şino maçanî Zaxo. Ez bi xwu Zaxo de menda, kek Selîm jî mendo muheqeq. Yanî Zaxo û Duhok ma baş zanî. Belê, rayna şandê şima weş bo, bimanên weşîye de heta bername bîn. Şima ser. Şima ser.